Sekretáriu Rejionál Asuntu Saúde Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA, Luis de Jesus Neno, informa, daudaun ne'e iha servisu saúde iha RAEOA la iha problema stock out ba ai-moruk tanba durante ne'e autoridade koordena ho parte relevante sira servisu la'o ho di'ak hodi fornese ai-moruk ba servisu saúde RAEOA nian. Iha trimestre dahuluk mak tuir Sekretáriu Rejionál Saúde RAEOA ne'e, iha problema stock out ai-moruk maibé rezolvidu tanba iha trimestre daruak iha estensaun fornesimentu ai-moruk nune'e sufisiente hodi atende pasiente sira. Depois kona-ba stock out iha Oekusi ba ai-moruk nian, uluk Q1 ne'e iha. Maibé depois autoridade RAEOA estende renovasaun kontratu ba ai-moruk agora daudaun stock out la iha. I totál item ai-moruk iha mai Oekusi, mai ospitál no saúde rejionál, postu saúde ne'e, hamutuk 332 item, hamutuk ho konsumáveis maka 663 item. Ne'e maka durante mai. Sekretáriu Rejionál Saúde ne'e informa, ai-moruk item ida ho naran Efekrin ba iha operasaun nian mak menus, maibé la iha impaktu, no daudaun ne'e sira esforsu no semana ne'e bele to'o ona iha servisu saúde sira. Depois tuir tan hanesan stock out ne'e, stock out ne'e iha Oekusi ne'e ida de'it, item ida, Efekrin ne'ebé mak nia stock out, espera katak ho item ida ne'e, iha semana ida ka rua, sempre ami buka meius atu bele iha fali. La fó impaktu, tanba stock out ne'e iha operasi nian, tanba ne'e mak la fó impaktu. Ami espera katak ho atendimentu, ho esforsu, iha semana ida ka rua, ai-moruk item ida ne'e bele atende ona iha, bele iha Oekusi ona. Entretantu, item ai-moruk 300 resin ne'ebé fornese barak liu ba servisu saúde RAEOA, maka ai-moruk antipirétika, antibiótika no antiistamin.